Hello, welcome to the class Sociology. Very good morning, children. And today we are going to take the topics that is size, growth, and population. As we have completed these underdeveloped stage number 1 and stage number 2 and stage number 3, and now I'm going to take the revision Sociology part 1, that is size, growth, and Indian population. Okay, children, let us, without wasting time, we can go and take the lessons. Today the population of India is very high, but it has not always been high. Okay, all the times it is not high. सारे टाइम हाई नहीं रहती है, बट समटाइम्स इट कैन बी गो अप एंड डाउन ऑल्सो. इसके what are the causes this populations when is going to the up and down? What was the cause is there? That is epidemics. That is there are two causes: epidemics and natural disaster, famine. There are two causes. दो कारण होते हैं इसके. That is epidemics and natural disaster, famine. First, let me explain you epidemics. What it is epidemics? Our question is that what is epidemics? Children, epidemics is not the thing which we are eating or which are things which we are eating and all. It is a disease. Epidemic is a disease. Disease which is widespread and affect the lakhs of the people in a large area. For example, I will tell you that in our country, disease that is corona disease is spreading all India is suffering, and other countries are also suffering from this disease, and it affects number of the people, lakhs of the people, not only number of the people, but it is like million of the people. It affects the disease. This corona disease is affect number of people, large, in a very large, in a huge, lakhs of the people it affects in a large area. Every country is suffering from it. And regarding this lesson, there is a, I'm taking about epidemics, that is when it was a second world war, and there spread in Spanish flu, that it affects throat cavity and choke and die. This type of disease, that it is affects and killed lakhs of the people, and it spreads very fast and contagious. Because why it spreads? Because before, as you know, पहले क्या होता था, पहले कोई मेडिसिन्स नहीं होती थी. जब सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ तो डिजीज़, एपिडेमिक्स डिजीज़, दैट इज स्पेनिश इन्फ्लूजा, इट अफेक्ट्स थ्रोट, जो गले में थ्रोट बंद हो जाता है, कैविटी, चोक हो जाता गला, तो इट अफेक्ट दिस डिजीज़ मैनी नंबर ऑफ द पीपल. And at that time, during that time, there was not a good facilities of medicines, or sanitations and conditions were not so good. उस टाइम sanitation और conditions इतनी अच्छी नहीं थी, and also medical facilities were very low. medical facilities भी इतनी अच्छी नहीं थी कि तुरंत मेडिसिन अवेलेबल हो जाए, या कोई इंजेक्शंस हो जो अवेलेबल हो जाए. दैट टाइम कंडीशन वॉज वेरी पुअर ऑफ दिस मेडिसिन फैसिलिटीज़. जैसे आज भी कोरोना डिजीज़ की जो डिजीज़ है, इसकी कोई मेडिसिन नहीं है, बट इट अफेक्ट्स lakhs of the people, millions of the people. It affects each and every country. Our India and other states are also suffering from it, and they are not having any medicine. Isn't it, children? तो हम बात कर रहे थे सेकंड वर्ल्ड वॉर की, कि जब सेकंड वर्ल्ड हुआ था, दैट टाइम ऑल्सो जो फैसिलिटीज़ मेडिसिन की थी वो नहीं थी. इट वॉज नॉट गुड कंडीशन, सैनिटेशन वॉज नॉट गुड, कंडीशन वॉज नॉट गुड, एंड मेडिकल फैसिलिटीज़ जो थी वो बहुत लो थी. सोल्जर वे मूविंग फ्रॉम प्लेस टू प्लेस एंड स्प्रेड इट, क्योंकि सोल्जर एक ऐसा है कि जो हर जगह, हर क्षेत्र में उन्हें जाना पड़ता है. दे हैव टू मूव
from a different regions, and due to that it spread the disease. Chemical explosion and fumes in the air, there are less common and now because but now it is a better. अब जो मेडिसिन की फैसिलिटीज़ हैं, जैसे स्वाइन फ्लू है, चिकन पॉक्स हैं, प्लेग्यू है, मलेरिया है, दिस टाइप of there are many vaccination also, medicine also, now the condition was better. अभी उनकी conditions better हो गई थी. Sanitation they were less common and now because better medical facilities थी हो गई थी, and there are vaccinations भी थे, sanitation conditions have also improved, and जो लोगों में जागरूकता थी वो भी बहुत अच्छी हो गई थी. जागरूकता लोगों में वो पैदा हो गई थी कि they can understand it about vaccination, they can understand about the medicines. So these are the disease like swine flu, chicken pox and plague and malaria which was spread in the Second World War. Now one question is that what is epidemics? You have to write in your notebook what is epidemic. In the same way I am going to tell you one more, that is famine. फेमाइन क्या है? इट इज स्केर्सिटी. आपने इन 10th क्लास ऑल्सो यू हैव रेड अबाउट इट. बच्चों आपने पढ़ा होगा, चिल्ड्रन यू हैव रेड अबाउट फेमाइन के बारे में. दैट इज अ स्केर्सिटी ऑफ शॉर्टेज ऑफ द फूड, दैट इज शॉर्ट सप्लाई ऑफ द फूड एंड प्रोडक्शंस. अगर दो पीपल दोज आर रिलेटेड टू द एग्रीकल्चर, इफ दे आर नॉट प्रोडक्शन, इफ द प्रोडक्शन वॉज लो, अगर उनका उतना उत्पादन नहीं हुआ तो द व्हाट विल हैपन शॉर्टेज ऑफ द फूड की शॉर्टेज हो गई. अंडरस्टैंड चिल्ड्रन? तो नाउ नेचुरल डिजास्टर लाइक अर्थक्वेक है, फ्लड है, सुनामी है. आपने इनके नाम सुने होंगे. अर्थक्वेक क्या है? क्या आपको बता के आता है अर्थक्वेक? नहीं आता ना. क्या आपको फ्लड जब आता है, बहुत बाढ़ आ जाती है, क्या आपको बता के आती है? नहीं आती है. सुनामी आ जाती है तो बता के आती है? नहीं आती है. So for one moment of the technique, क्यों आती है सुनामी? Why it is natural disasters like earthquake and flood and tsunami? I will tell you. For a one that is moment of tectonic plates can be moved, many a natural and disable disasters like a tsunami, earthquakes and volcanoes. It can also be caused by the weather. Weather की वजह से भी caused हो सकता है. Now this famine, that is सूखा पड़ जाना, lack of the food over a long period of a time in a large area that can cause the death of many people. फेमाइन जब पड़ जाता है, अकाल जब पड़ जाता है तो लोग क्या भूखमरी हो जाती है, तो नंबर ऑफ द पीपल यूज टू डाई. अंडरस्टैंड? किसी भी क्षेत्र में लंबे समय तक भोजन की कार्य से ना होने वाली मौतों का अकाल होना. एग्जाम्पल, व्हेन देयर इज नो फूड एंड पीपल आर स्टर्विंग. भूखमरी हो जाती है जब खाना नहीं हो, जहाँ लोगों को ना मिले, तो इट वॉज व्हाट हैपन? शॉर्टेज ऑफ द फूड, मैनी पीपल्स आर कॉज ऑफ इट. अंडरस्टैंड? ओके चिल्ड्रन, टेक यू continue this. I will continue this topics because it's not still it is not a finish. We will continue in the next class and see you. Be safe and listen carefully, and all of you should listen it well. Is it understand, children?